Hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ang ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala ng pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Okay, damo salamat. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum and Ben Bumida, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. at DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. Maupay nga kulop, mga kabarangay, welcome ha aton taramdan na Info Sentrum. Adi pa daw hiton aton ipinapasa kasi nga balita, ano, para buwas. Ate Pen Pumida iton iyo kahampang, kaupod naton didi ha Master Control, Engineers Mark ngan Alquin. Pinaagi hiton supervision ni Chief TIG Joey Policarpio, ngan siyempre, hiton aton ASM Ate Ruth Rivera Abunda. As usual, ngada kita hiton kaalas 3, sugad ngani hini nga oras, kapareho nga istasyon, amo in nababatian niyo hi Ate Pen, ano, bisan kon nakasiyesta kamo, Ate Merns, kumusta na? Kumusta iton iyo yana dida pamahuway nga hi Kuya Eddie? Okay ba iton panahon para hiton aton mga kabarangay, labi na didto hiton mga ligid, no? Hiton dagat. Wow, kaupay. Pirmi kita nga mag-pray, no? Nga ilikay kita ha mga kataragman. Pareho baya ini ka kulop, ano, mga alas 2:09. Pero kay 13 minutos naman an naghalabay ha alas 2. Diri talaga naton aram kon ano iton mahinanabo. Unlike iton bagyo, ano, nga nakakapangandam pa kita, pero iton linog, kalit talaga, no? Di kita maaram, salit spiritually, mentally, physically, aram naton, no, iton aton pagbubuhaton. Pero pareho-pareho hin natarantar ka kulop. Maupay nga kulop dida naman ha Divinubo Island, ipabati ta unina an aton naman kanta nga ginhimo para hiton aton mga friendship dida ha Divinubo Island, pareho kan Mano Kael Dulfo. Maupay nga kulop an aton avid listener dida naman ha Divine Island. Ha Puro Halipot, maupay nga kulop, Mano Kael, upaya nga wara nim yana naka-on. Naka-on yana iton radyo ni Mano Kael Dulfo. Sugad man hi Ate Udang Del Monte, ayaw ko nakingalimti, Ate Pen. An aton mga friendship dida naman ha Barangay Hinulaso, Dolores, maupay nga kulop. Pirmi ini igindidirig iton radyo ni Mana Udang, pareho la in hira nga hi Christina Sela, di ba? Maupay nga kulop han aton mga parag-uma dida naman ha Hinulaso, Dolores, human naman Mari, ano? Human na, yana naman inagaandam na an mga taga Hikuntol Valley para naman hiton pormal nga pag-abri iton launching hiton Rice Derby. So, mabisita kita ngada Hinulaso, ha Gap-ang, ha Hikuntol, para naman hiton pag-abri, no? Pag nasiring kasi Rice Derby, paro it nagbuburublang. Pero diri manok iton ginbubulang, ano, kundi iton magkaiba-iba nga mga klase hin mga gahi, mga variety, no, hin rice seeds, pati na mga abono. Wow. Para makuha adton target, napira an target, nasiring hi Sir Ted Apura, 80 to 100 kawans per hectare. Wow. Igampo gihapon naton, ano, nga matuman ini nga paningkamot hiton aton gobyerno probinsyal, in partnership with the Department of Agriculture, Regional Field Office 8. Hala daw, iton panahon yana, ano, iton kapaso. May-ada man kita hadto dida, Engineer Mark ngan Alquin, iginpasa, ano, adton forecast heat index para yana nga adlaw han Martes, Mayo 4. Pero diri man gud kita, ano, nga nakaka-full blast gud hi Mister Sun. Medyo gin-uuran-uran pa kita han tala. Nasiring iton PAGASA, hi kita iton winner, no? Hataas iton aton naabaton nga dangga para yana nga adlaw, ano, han, yana nga adlaw han Martes, Mayo 5. Ginbabana-bana nga aabaton naton in kapaso nga maabot 43 degrees Celsius. Aba, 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 aba. 43 degrees Celsius adton pa-forecast, ano, hiton PAGASA para hiton Borongan City, nasunod iton Visayas State University, didto kanda Ate Mikay Gongora. Pero iton ira didto, 43, 42 degrees Celsius, sunod iton Catarman, ano, Northern Samar. Ngan Catarman, then papreho, ano, Catbalogan, 41, then iton Catarman, Tacloban, Maasin, ngan Guiuan, Aada hira ha 40 degrees Celsius. Sige la, maupay na la kay diri gud man tal, ano, nga nagdidiro-diretso iton kapaso. Ginlalauman adton mapaso yana, bisan kon mauran-uran, nakaka-eksperyensya kita, no, hin mga pagtarihti. An main source hini, siyempre, iton PAGASA. Alright, so kumusta, Jen Golmatico? Kumusta iton panahon dida ha iyo dapit? Adi naman hin pahibaro ba, tinawagan pa kini ni Kuya Mel, i-send ta daw kay bangin na daman kita hingalimot, ano, kan agurang ini hiya pahibaro. May pagisumpay ini hiton oras, ano, hiton pag-abri. Wara na ngay-an magigin break. Tuloy-tuloy, pero hipinahalipot adton oras. Sige daw, i-flash ta ini, no, para mahibaroan, makita hiton aton mga taga-Borongan ngan paghigranino nga mga bungto dinhi ha aton syudad. Adi man an panawagan, ano, hiton management, dida naman ha Hibacong Sea of Clouds. Kita niyo, ano, nga ngada na la hiton ka-alas 4 hiton kulop. Ngan diro-diretso na ini. Kay ito nahitatabo ngay-an, diri man daman ngay-an nauli. Kay siyempre, it gasolina na la, ano, nga im magagasto. Salit diro-diretso na la in, pero estrikto hira nga magpapatuman nga waray na talaga pasusudlon alas 4 hiton kulop. An oras, ano, han pagsulod ha aga ngan pagsara hiton kulop ha Hibacong Sea of Clouds and Nature Park, Lunes ngada hiton ka-Domingo. O, waray ngay-an hini pahuway, ano, Monday to Sunday, upod na iton holidays. Matikang ini alas 4 hiton kaagahon, ngada naman hiton alas 4 hiton kulop. So, asya daw gud ini an igintutugot nga mga oras, ano, han pagpasyada ha sakob han nasabi nga parke. So, diri igintutugot an pag-overnight para hiton mga nagpapakiana, masiring, "Ate Pen, pwede mag-overnight?" Yadi hin napakiana. Ay, iginpakiana ko ini kan Kuya Mel. So, diri daw gud igintutugot an pag-overnight sulod hadton Hibacong Sea of Clouds and Nature Park. Ngan unta waray daw magpirit nga sumulod ngadto kon alas 4:15 na, kon alas 4:30, kon alas 5 na. So, estrikto nga igpapatuman an 4 AM ngada hiton 4 PM, ano, nga oras para hiton pagsulod hiton publiko ngada naman ha Hibacong Sea of Clouds. So, damo nga salamat, Kuya Mel, ano, hini naman nga imo pahibaro. May-ada na kita, kabarangay, 21 minutos na nakalabay ha alas 2. Sala daw. So, ato naman kanina ginpahamtang, ano, adton hulagway kakulop dida hadton job fair. May-ada ko nakita nga mga post nga as in narigumok na mga iyan hira, no, didto ha nasulod, pagmalakagawas dara hadton linog. Pero bisan pa man adton good news, in nakalikom la gihapon, ano, hin nine hired on the spot. So, siyam ini. Ato na ini naipabati kanina, no? Adton mga mensahe pasasalamat hadton mga aplikante nga diretso hira nakarawat. Pero waray ta pa i-play. I-play ta daw adton video 321, Engineer Mark ngan Alquin. An aton ini pag-cover kakulop, ano, dida hadton gindudumara nga Provincial Job and Service Fair kakulop Mayo 4. Para makita talaga niyo, no, kon ano adton hitsura didto han sulod, damo ba an nakadto. So, adi aton pamatian an aton report. So, may-ada dida video 321, 3 minutes and 21 seconds. Sige daw. Siyudad hiton Borongan, para naman i-cover ngan ipahibaro ha iyo iton gindudumara yana nga Provincial Job and Service Fair, Mayo 4, ha Provincial Capitol Gym, nagtikang alas 8 kanina han aga, matatapos ngada alas 5 hiton kulop. Ini in pakiisa hiton gobyerno probinsyal hiton Sinirangan Samar, ha pangunguna ni Governor RV Evardone, ha ika-124 nga Labor Day. Naman, pakighimangraw kan Regional Director hiton DOLE, Attorney Dax Villaruel, iya iginsumat nga may-ada 19 overseas ngan four local employers iton natambong yana hini naman nga job fair para hin sobra 1,500 job opportunities. Sa pagkayana, gindudungog hin mga Estehanon iton gindudumara yana nga job fair, Provincial Capitol Gym. Giniimbitar kamo hiton provincial government hiton Eastern Samar ngan sugad man hiton Department of Labor and Employment nga pumakadi ha Provincial Capitol Gym ngada unina hiton kulop. Ani gihapon iton mga taga-OWWA, adi hi Ma'am Jane Normor, para naman magbaton hiton mga pamakiana, may pagisumpay hiton OWWA programs and services para hiton aton mga overseas Filipino workers nga mga taga dinhi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar. Alright, sige, pasingadi na kamo ha Capitol Gym, siyudad hiton Borongan. May-ada gihapon mga ahensya hiton gobyerno ngan may-ada gihapon hired on the spot, ano, ha pagkayana, ha ngaran ni, hin-o ka, sir? Kyle Vladimir G. Azura po. Kyle Vladimir G. Okay, so taga diin ka? Taga Maydolong po. Oh, ano nga trabaho adton imo gin-applyan? Kanan real estate salesperson po. Okay, so diretso ka na. Oh, na-hire po. Wow, ano it im masisiring? Thank you po han yana po nga event po. 'Cause this is my first time po nga pag-api po job fair nga hin, first time ko la liwat po nga pagka-hire in terms of job fair po. Kung i-rating po, 5 out of 5 po it akon po rating po ha yana po. Thank you po. Thank you, thank you po. Taga Maydolong po, Eastern Samar. Opo. Tapos hain it nga trabaho? Ha, didto po ha Pasig daw. Pasig City po. So, willing ka kumadto? Opo, I'm willing po to transition po from Eastern Samar po to Pasig City. Okay, so thank you. Thank you, kuya, po. Thank you. Thank you. Okay, so amo adto, ano, taga Maydolong, so dinhi ha aton probinsya, hired on the spot. Wow. Pira na, DJ Dondon, an hired on the spot? Tulo kuno, kaya lang an duda, waray exam. Oh, yadi an MC. Yadi an MC kanina. Thank you. Oo. Oo, ngan, oo. So, anhi gihapon iton magkalain-lain, ano, nga mga government agencies like National Bureau of Investigation. May-ada gihapon hira yana, ano, dida mga kliyente iton PRC. Ayan, so pasingadi na kamo, mga Estehanon. Barangay, adi kita yana. Alright. So, amo adto, no, may-ada usa nga aton nakaistorya nga hired on the spot ngan kasumpay hini, may-ada hini nasunod dida, Engineer Mark, damo ini nga mga ahensya, hala daw, mga ahensya han gobyerno nakiusa para han service fair. Adi gihapon aton pamatian. Magkalain-lain, ano, nga mga government agencies like National Bureau of Investigation. May-ada gihapon hira yana, ano, dida mga kliyente iton PRC. Ayan, so pasingadi na kamo, mga Estehanon, diri na kamo makadto pa, no, ha Tacloban. Anhi na iton Professional Regulation Commission. Ngada la kamo hit kaunina hit kulop, sir? Until 5. Pira na po an naserbisyohan, sir? So far, we have, Daro-damo na. Six. Six. Six, okay, renewal, and then we have one initial registration, and then certificates, issuance of certification. Wow. Thank you, sir. Oo, damo nga salamat po. Adi gihapon iton Philippine National Police. Ano particular iton services nga gina-offer hiton PNP? National Police Clearance po. Ay, good. So, usually, nakain it hira ngadto hit mga police station? May-ada mga designated police stations, an Borongan Police is an pinaka-pioneer. Oo. So, yana, nganhi na la hira. Pwede hira dinhi. Oo. Thank you, thank you, sir. Ayan, PNP. Oo, police clearance. Ani gihapon ito an Philippine Statistics Authority. Maupay nga aga, mga sir. Ano ito ni gino-offer hiton PSA? Gino-offer namon yana sa iton, an waray pa po nagpa-national ID, pwede po kumani para makapagpa-national ID. Oh, damo na po, sir. Pagkayana po, voting pa lang po. Oo. More than 10. Sobra. Mga 11. Mga 11 na. Sige. Mga until Until 5. 5 po. Oo. Sige, mga taga PSA, ha pangunguna ni Sir Ronnie Bajado. Oo. So, anhi gihapon hira ngan sugad man iton government service insurance system, anhi gihapon. Good morning, sir. Ano ito ni gino-offer hiton GSIS yana? For now, we are offering Ginhawa Flex or the moratorium refund. Ay, an moratorium. For covering December 2025 to March, February 2026 payments. Oo. But if the loan was renewed December or January 2026, which the payment will start on March, that's not covered for, okay, because only payments covered December 2025 to February 2026. Ay, so diri na hira. Once the loan was renewed during the 2026 year, most probably they will not be qualified for the moratorium refund because the payments will start on March 2026, okay, which is beyond the refundable moratorium month of December 2025 to February 2026. All right. Damo na po, sir, an nagpa... So far, damo na po. Okay. Apps, oo. Pwede man, ano? Yeah, yeah. Sige. Pero mga query, mga pakiana, makanhi ha iyo. Pwede. Yeah, yeah. Pwede mga query about, Thank you, thank you, sir. Mga taga GSIS. Sugad man iton, adi iton social security system. Yan, oo. Damo na liwat iton, very busy, sir. Ano it mga services offered, sir? SSS. An mga benefits nga gino-offer han SSS, katulad han sickness benefit, maternity benefit, disability benefit, retirement benefit. Siya na talaga naton purpose para makapagpensyon. At the same time, if ever di kunin man kita ni Lord, an aton mga beneficiary naman makaka-avail, like an funeral benefit, ngan an death benefit, or sisiring nga pension an kanan surviving spouse. Aside ha iton, pwede hira mag-avail or mag-apply hin sisiring nga salary loan. Pwede. In case hin mga emergency. Damo na, sir, an nag-apply? So far, mga nag-apply, kasi online an pag-apply, diri na dati nga may-ada iwan form nga ipipilapan. Online na an pag-apply han SSS number. So, adi akon mga, adi ha luyo, mga kuan, mga applicant an SSS number. Thank you, sir. Sir Minda, thank you, thank you. Ngan anhi gihapon adton Civil Service Commission. Thank you, ma'am, sir. Any services offered? Kuan, ma'am, inin may-ada kami usa nga vacancy, pero nakukuha kami mga eligibilities, Okay. mga honor graduate, barangay official eligibilities, tapos an amon trainings. Oo. So, pwede ra makakadi pagpakiana, then we can assist, then we can also authenticate and pakuan hit mga eligibilities. Thank you, sir. Okay, to sa taga Civil Service Commission. Ngan, uy, gindudumog man adi nga TESDA. Kay may-ada hira DJ Dondon, libre nga. Ano it hiya it libre? Ano it libre? Kape. Kape, ngan, Saka juices with alak hiya. Oh. Ah, pwede nga yan? Pwede nan, sige. Pwede nga. Pwede it amo non-alcoholic. Ano, Tim? Yadto, yadto, oo, Pirma didi. Ito, sige. Pinapipirma ni DJ Dondon. Unina gud kay nagre-report. Pero yadto it amon, ha? Oo. Thank you, mga taga-TESDA. Yadi, pag-refreshment. Libre la, libre ini, libre. Alright. So, amo ini kabarangay, no? Iton, Okay. So, kakulop at ha, bangin kamo kumada ha Capitol Gym. Wara na it kanan kakulop pa at, ano, han job fair, didi naman ha Provincial Capitol Gym. Di ba aton igin-flash adton iginahatag, Ate Merns, ba ako nakadto ka? An iginahatag nga patadihan adton ira naman expertise paghimo hin magkalain-lain, ano, nga, ano ini, nga mga juice, nga mga irinmon. Oh, so, kuan ini, Kaparte ini, no, hiton ira naman training, igpakita ta daw, Engineer Mark, ano, an mga pictures. Kuan iton hira, taga-ANAS ngay-an it hira. Arteche National Agricultural School. So, iginpakita adton ira, no, adton didi hiton baba. Adton mga barista. An nanhihimo hin iba-iba nga mga irinmon, an ira kaabtik, ano, ha pagigin barista, iginpakita hadto na mga taga-ANAS, Arteche National Agricultural School, durante han Labor Day celebration, jobs fair kakulop. Gin-organize, aram naman naton, ano, provincial government. So, naghatag hira hin libre nga pakape ngada hadto na mga inatinder. So, it aada hit hira Miss Annalyn Latoha ngan Mister Sammy Moslares. Ayan. So, may-ada hira dida sort of demonstration, paghimo hin magkaiba-iba nga irimnon. So, naghatag liwat ini hin higayon, ano, ha mga bisita nga ira naman matadihan an ira mga product. So, ganun ka mag-abtik ka iton mga nagti-training, ano, napailarom hiton training, hiton technical education and TESDA. Oo. So, marasa. Pareho na hit kanan didto na talaga, no? Hiton adto ka na hit nga mga coffee shop. Salit gindumog hira dida, ano, hadto na mga aplikante. So, damo pa iton aton ipapahat, ano, nga balita, impormasyon. Kasumpay da man hadto na na-mention ni Director Dax Villaruel nga magkakamay-ada hira hin livelihood distribution, ano, ayuda naman para hiton livelihood pagkakakitaan na hinayon ngay-an. So, didto ha bungto han General MacArthur. So, nina iton balita, aton iton ipapahat, kataliwan la hadi nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, so balik kita, no, ha aton taramdan na Info Centrum. So, may-ada na kita 36 minutos na nakalabay ha alas 2. Kakulop nga adlaw ha aton pakiistorya, no, kan DOLE Regional Director Attorney Dax Villaruel, iya ginsabi nga may-ada mga kalungganayan, ano, nga igahatag iton ira departamento ngada hin pipira nga mga benepisyaryo dinhi ha aton ha probinsya hiton Sinirangan Samar, may-ada hadto TUPAD mga beneficiaries, makakatagamtam da man hira, ano, hin ayuda, hala daw kuhaon naton, ano, an na-mention ini ni Sir Regional Director Attorney Dax Villaruel, Balangkayan ngan Dolores, may-ada 500 nga TUPAD beneficiaries, yana ngan buwas nga adlaw. Amo ina katalaan kumarawat hin sweldo. Adton ira gintrabahoan, di ba, iton TUPAD. Nagkakamay-ada hira hin mga community works. So, naabot daw gud ini hin 2.3 million pesos. Ngan kasumpay hini, Nga di liwat kita hin good news, ano, kay pagtag Department of Labor ini, ada hin orhina, ano, nga aton igin-send dida nga mga pictures adton Department of Labor and Employment. Amo in hinatag hin pundo, naabot ini hin 836,000 para naman hiton proyekto nga pagpadamo hin guso. So, dinhi ha aton probinsya, no, ha Sinirangan na Samar. Hala daw. So, may-ada kita dida mga pictures ngan credit to DOLE Eastern Samar. So, seaweed ini. Usa ini nga klase daman, ano, hin seaweed iton guso. Kumbaga, coastal livelihood opportunities, ano, para hiton aton mga parapangisda. So, ngadto ini ha bungto han General MacArthur an gintagan, ano, hini naman nga livelihood project, partikular an Vigan Integrated Farmers Association Incorporated kon VIFA. So, livelihood project ini, magpapadamo hira hin seaweed, ano, kon guso nga nakantidad ini hin pagkadako pa daman han worth, ano, hini nga project, 836,000 pesos. Marapit na mag 1M. Ha ilarom ini hiton may-ada programa iton Department of Labor and Employment, kon tawagon DOLE Integrated Livelihood Program. So, yada hin na-send ko ba? Ay, waray naton ka-send. Ay, nay, ha? Yadi an mga pictures, credit to, Jesus, ngadto ko i-send ha ak. Ayan, so, yada na, no? Tikang ini ha Department of Labor and Employment, ano? Ay, yadi, yadi. So, mga fisher folks, ano, dida naman ha bungto han MacArthur, maupay nga kulop dida ha iyo, partikular ha Barangay Vigan. So, adton tawag hadton ira grupo, Vigan Integrated Farmers Association Incorporated, kon VIFA. So, livelihood project, ano, pagpadamo hin seaweed kon guso. So, 836,000 pesos iton ha ilarom hiton DOLE Integrated Livelihood Program. So, panuyo hini nga project an Sustainable Seaweed Farming, a Community Livelihood Demo Project. Amo iton, ano ini ngaran hini, ano, ha Barangay Vigan, an panuyo hini nga proyekto nga Sustainable Seaweed Farming, nga pakusgon iton industriya hiton seaweeds. Guso, ano, dida hiton ira lugar, ngan siyempre makabulig ngada hiton pakabuhi han aton mga parapangisda nga nangungukoy dida hiton baybayon. So, pormal ini nga iginhatag ha ira ha nakalabay pa la nga semana. Diri ngay-an ini an kakulop. So, last week ini, ano, ighatag ha ira. So, April 27. Upod hadton, kumbaga, an package, ano, hini, bulig ngada hadton asosasyon, adton mga ginkikinahanglan nira nga materyales, mga kagamitan, an pati na in pump boat. Amo ngay-an ito na ada nga pump boat, ano, hatag da man ngay-an ha ira. Ngan labot la hiton motorized nga pump boat, may-ada da man nira an baluto la, an dibugsay la, ano, nga baluto. Kay asya na ini iton ira gagamiton kon hira in magtatanom na didto hiton kabaybayonan. So, ngadto ma it nim, ipannananom ito nira, no? So, gagamiton da ma it nira kon mag-aani na hira, no? Magtatanom, mag-aani, para naman mapahaluag, yada man, no, iton hatag ha ira. So, iton yadto nga dagko, motorized, ano, nga bangka, may-ada motor. Yadi naman ngan usa, di may-ada la hira sagwan, ano, nga ira gagamiton. So, pagpakita hini, dida hadton gindumara nga turnover ceremony, sumala hini nga balita, no, from DOLE Eastern Samar, iginpakita gihapon ha asosasyon adton ira mga produkto nga makakabulig da man, ano, hiton ira da man gintitikangan nga pakabuhi. Halimbawa, kon umupay na, no, iton ira pakabuhi, pwede na hira maghimo hin seaweed noodles. Asya ngay-an iton aada nga noodles, iton iya raw material, seaweed. May-ada ngay-an hini, adton iya hini original nga pinaka-flavor, malunggay. Naghihimo da man ngay-an hira, no, hin malunggay seaweed. So, bubutangan nira, no, an guso, bubutangan hin, depende kon ano adton ira ibubutang, ano, nga rasa. So, iginpatapod, ano, hadton Department of Labor and Employment nga bubuligan da man hira paghimo hin seaweed noodles nga may-ada original nga malunggay nga flavor nga nagpapakita han ira dedikasyon ha inobasyon ngan sustainable nga pag-uma. So, ganun ka-holistic, no, iton approach kon madukla kita ngada hiton mga hintutungdan nga ahensya para naman mabuligan, ano, iton aton mga parag-uma. Nasiring iton labaw, iton officer in charge iton DOLE Eastern Samar, hi Ma'am Salvacion Yepes, dako daw gud adton maibubulig, ano, hini nga project para maipadayon adton pagpakabuhi hadton mga benepisyaryo, samtang nakakabulig gihapon hira, no, ha, kun tawagon, food security, pag-uswag, no, hiton ekonomiya hiton ira bungto ngan sugad man hiton economy, no, hiton probinsya. Nakada liwat presente adton PESO manager han General MacArthur. Amo ini adton nagrepresentar, no, kan Mayor Joel Baldo, hi PESO manager Jerry Belicario. Padayon ngay-an iton suporta da man, ano, hini nga hiton local government unit hiton GenMac, ngada naman, no, hiton asosasyon. Kaupay hin, ano, ka-blessed hiton aton ini na nga mga parapangisda, diri la didto ha GenMac. Kay haros kada bungto, kon it binubuligan kasi hiton DOLE, iton may-ada na nira association. Pareho kakulop, ano, igin-launch adton Kadiwa ng Pangulo. Nag-abri da man dida han Kadiwa ng Pangulo. Nasiring hi RD Villaruel, adto nag-display ngay-an kakulop hadton ira mga baligya, mga utanon, may-ada dida mga souvenir items, mga processed food, mga ginbubuligan, ano, hiton DOLE. So, kon pananglitan, ini hira ma-establish na, may-ada ngani mga trade fair, pwede da man hira bumulig, ano, para dugang kita para hiton ira naman nga grupo. Kay mandato hiton DOLE, nasiring hi Ma'am Salvacion Yepes, adton pagpalangbo hiton inclusive, ano, nga pagpakabuhi para hiton aton mga asosasyon, labi na, no, adton mga apektado hiton climate change. Aram naman naton nga iton aton mga parapangisda kon ma-rely ka la talaga hiton panakop, ano, hiton isda, in diri masakto. Kinahanglan may-ada ka pa another source, ano, hiton income. Ayan. So, didto iton ha General MacArthur, adton gindumara, ano, nga distribution or bulig, ayuda pinansyal para hin usa naman nga asosasyon ha Barangay Vigan, ha bungto han General MacArthur. 47 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Hello po, Ate Pen. Kumusta panahon dito sa Borongan City, Eastern Samar? Nasiring hi Jen Golmatico. Nakakuha kita hin impormasyon na balita, no? May kalabutan ini han katatapos lang inspeksyon na monitoring hadton PDRRMO ngan sugad man tikang hiton engineering office, di ba kanina, kunta ma-interview kita, no, kan Engineer Thomas Campomanes, pero pulong niya, maglilibot hira ha mga pampubliko, ano, nga mga estruktura, labi na iton hospital. Ayan. So, aadi, no, aton daw i-send adton mga pictures hadton gindumara naman nga assessment. May pagisumpay ini, no, han nahitabo nga pagbay-og kon linog dinhi ha aton probinsya kakulop nga adlaw. Adi sending, ano, adton mga pictures. So, iginpailarom, no, adton Eastern Samar Provincial Hospital hin post earthquake assessment, yada man. Ala, yadi hin mga bubtak, oh. So, credit hiton nga mga pictures, ano, ha Eastern Samar Provincial Information Office. Damo nga salamat kanda Miss Roca Jane ngan Miss Pia. Kataliwan han 6 magnitude nga linog nga nakabay-og, no, ha aton probinsya kakulop nga adlaw. Dayon naman nga ginbuhat adton rapid visual assessment. Dida ini ha Eastern Samar Provincial Hospital, han mga tinaglawas ini han Provincial Engineering Office. Upod gihapon adton PDRRMO, ha mando naman ni Governor RV Evardone. Kanina la iton, ano, karo kanina la iton gindumara. Pinangunahan ini ni Engineer Raymond Bajado, upod niya hira Brandon Abenis, Brian Zeus Dala, ngan Ian Jake Evardone, ngan Robert J. Basada, hira ini adton nagpatuman han assessment. Siyempre, para masiguro, no, iton integridad, iton seguridad ngan kaandaman hiton hospital. Sa ini hiton pinakaimportante naton, ano, nga pasilidad. Kay siyempre, amo ini hiya iton nagahatag, ano, hiton serbisyo medikal ngada ha publiko. So, an epekto han linog, sugad han hairline cracks sa mga pader. So, asya it hiya dida, no, aton nakikita, may-ada liwat nakitaan hin hairline cracks, karuyag sidngon magnipis, ano, diri gud nga, waray gud hiya ka, ano, ka ura-ura, pero aada, kitang-kita, yada man, ano, hiton mga pictures, pati adton alkuba, an iba pa nga mga architectural nga parte, para panginanuon o gintagad ini, ano, bangin magpakita hin posible nga structural nga problema. So, ini nga inisyatibo nagpapakita, no, hiton padayon nga paningkamot hiton provincial government ha panalipod ha publiko, pagigin andam, ano, kon may-ada kalamidad para masiguro nga an ngatanan nga importante nga mga facility amo in nagpapadayon nga, kumbaga, madig-on para hiton operasyon katapos na hadton pagbay-og kakulop. So, padayon ini, nasiring iton balita, no? Padayon nga ginmomonitor iton kahimtangan, kaupod na adton resulta han mga aftershocks. Kay bisan pa ngani ngada, kaya na, ano, sige la gihap. Sunod-sunod la gihap, ano, ini nga mga aftershocks ngan magpatuman hin kaangayan nga mga aksyon o pag-repair han structure kon pagkikinahanglanon. So, aksyon dayon, ano, iton aton mga taga engineering office, sugad man PDRRMO. Oy, kabarangay, may-ada na la kita 9 minutos na la iton aton nahibibilin, ano, ugsa mag-alas 3, dinhi la aton taramdan info sentro. Maglisensya anay kami, temporaryo la. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tech Joey didi ha transmitter. Sugad man an aton mga kabakyang didi ha Master Control Engineer sa Mark ngan Alquin. Ate Pen Pumida ini, buwas ngahaw ha pareho nga oras ngan istasyon. Bantayan aton masunod. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Kabarangay, naton oras sa 8 minutos paugsa mag-alas 3 para naman ha aton news update. Makusog nga linog ha Eastern Samar, naghatag hin menor nga danyos, trabaho ug klase. Amo in ginsuspender kakulop ini nga adlaw. An detalye adi han aton report. Radyo Pilipinas Report. Ginbay-og hin magnitude 6.1 nga linog an probinsya han Eastern Samar alas 2:09 han kulop kakulop nga adlaw, Mayo 4. Sumala han situational report han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, PDRRMO. Base han report, nahimutang an sentro han linog hirani ha bungto han San Julian ngan may kahilarom nga 10 kilometros. Dayon nga nagmonitor an PDRRMO, pinaagi han pakigkoordinar ha mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices, MDRRMOs, ngan iba pa nga ahensya basi hibaroan an kahimtangan han mga apektado nga lugar. Ha inisyal nga report, waray pa naitala nga patay, samaran o nawawara ngan waray liwat evacuee sa oras han pag-report. Bisan pa man, may mga minor nga crack o butak nga naobserbaran ha pipira nga imprastruktura sugad han mga government buildings, eskwelahan, singbahan, tulay ngan covered courts ha mga bungto han Dolores, Hernani, Maslog, San Julian ngan Sulat. Padayon pa an assessment ha Borongan City. Ha sektor han agrikultura ngan iba pa nga aspeto, waray pa naitala nga danyo samtang iginpapadayon an ebalwasyon. Samtang iginpatuman an executive order ni Governor RV Evardone nga nagsususpender han trabaho ha publiko ngan pribado nga mga opisina, pati na an klase ha ngatanan nga lebel ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar. Padayon nga naaagian an ngatanan nga kalsada ngan tulay, samtang normal an supply han kuryente ngan komunikasyon. Nagpapadayon an monitoring han PDRRMO, upod an paghatag hin updates, warnings ngan advisories ngadto ha mga LGUs. Aktibo na an Emergency Operation Center, naka-standby an mga response team ngan rescue vehicles, nga nakaandam an relief goods para ha posible nga epekto han linog. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha balita naman panrehiyon, ginlunsad han Philippine Health Insurance Corporation Regional Office 8 kon PhilHealth 8 an programa nga Yakap para sa Manggagawa ngan Gamot. Dida ini han Mayo 1, sugad kabahin han selebrasyon han Labor Day, agud mapakusog an access han mga trabahador ngadto han serbisyo pangkalusogan. Para ha damo nga mga kablas nga magtatrabaho dinhi ha aton rehiyon, diri pirmi prayoridad an panlawas tungod han adlaw-adlaw nga ira mga kinahanglanon. Pinaagi hini nga mga programa, ginlalauman han PhilHealth 8 nga mapapagaan adton ira kabug-at pinaagi han paghatag hin mas hirani ngan mas accessible nga serbisyo. Samtang an Yakap para sa Manggagawa, nakatutok naman ini ha pagdugang han kahibaro, access, ngan paggamit han benepisyo han PhilHealth pinaagi han workplace visits, information drives, ngan koordinasyon ha mga employer. Ha adlaw mismo hadton launching, nakaserbisyo ini hin sobra 200 nga mga miyembro pinaagi han on-site registration, validation, eGov.ph registration, ngan pagpili hin Yakap Clinic. Samtang adton Gamot o Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment, nagahatag naman hin tubtob 20,000 pesos nga libre nga maintenance ngan essential medicines kada tuig para ini ha mga kwalipikado nga miyembro ngan dependents. Naglalakip ini hin 75 nga medisina o tambal para ini ha mga common ngan chronic nga mga sakit, sugad han hypertension, diabetes, asthma, ngan iba pa. Sumala naman kan Asisclo Militante, hepe han Field Operation Division han PhilHealth 8, an paglunsad uyon ini ha Universal Healthcare Act nga nagtitinguha hin patas ngan abot kamot nga serbisyo pangkalusogan para ha ngatanan nga mga Pilipino. Samtang sumagka naman ha 7.2% para ini han aton nasyonal nga balita, aton inflation han bulan han Abril, paghataas han presyo han mga baligya ngan serbisyo, epekto daw gud ini han krisis ha lana ngan pagkaon. Base ha pinakaurhi nga report han Philippine Statistics Authority kon PSA, sumagka ha 7.2% adton headline, adton inflation ha naglabay nga Abril, usa nga dako nga paghitaas tikang ha 4.1% han bulan han Marso. Nasiring nga mga panguna nga rason han pagsagka han presyo amo adton masunod. Syahan adton krisis han lana tungod ini han tensyon ha Middle East nga nagresulta ha 21.4% nga inflation ha transportasyon. Umabot naman ha pinakahataas nga lebel an presyo han gasolina ha 59.6%, samtang nakarehistro naman ha 122.7% adton diesel. An pinakahataas ini tikang han tuig 2018. Ikaduha nga rason an padayon nga paghinitaas han presyo han pagkaon, labi na ha mga panguna nga mga parapliton, sugad na la hiton bugas, mga isda, ngan sugad man karne. Samtang adton ikatulo nga nakakaapekto liwat an paghitaas han gastos sa panimalay, labi na ha LPG. Mas dako naman an impact han inflation ha mga lugar gawas hadton National Capital Region nga may-ada 7.7% kumpara ha 5.5% ha Metro Manila. Samtang naghihitaas an presyo, ginpapagios naman hiton gobyerno adton iba-iba nga mga pitad para maprotektaran adton mga konsumidor. Ini hinlalakipan paghatag fuel subsidies para ini ha mga driver ngan pampubliko ha mga pampubliko nga mga sarakyan ngan mga parag-uma ngan mga parapangisda para naman mapudngan o mabaton adton sobra nga pagsagka hadton pamasahe, presyo han pagkaon. Ginpahaluag liwat adton Kadiwa centers para makapalit an publiko hin mga barato nga mga agrikultural nga produkto tikang ha mga parag-uma. Ginabuhat liwat han gobyerno adton paghatag hin targeted cash transfer ha pinakaangay nga mga pamilya para buligan hira ha ira adlaw-adlaw naman nga mga gastos. Samtang ginpaparig-on liwat adton lokal nga produksyon, pinaagi naman paghatag suporta ha mga parag-uma, sugad na la hadton mga binhi, mga taramnon, mga abono, agod madugangan an supply han pagkaon ha nasod. Amo ini, kabarangay, an aton news update, an aton oras in punto alas 3, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng